Diwrnod y gêm genedlaethol gan Myrddin ap Dafydd. O mae'n hawdd mwynhau heddiw, I dirau iaith yn drwn, a moralais o'r ylw. Daro un dîm dydarian, a dawn fyw a gwad yn fian, I ninnau galonau glân. Rho un nôl i'r hen elen, un trosodd treu rosin, gyda hyrddau'n pymthig dyn. Wlad, o roes emlu drosot, ar faes, ond ni rown ni'r fwt. Hogi ar bel, nid gwir balat. Yno, yn lle ein holl awen, dim ond mwnci I godi gwen, a'i ganwan, a'i gen hunen. A mae eisiau emotion, mae eisiau hwyl y maes hwn, a'n hiraeth pan na chwrn. Ond erwai y wlad erach, yw hangen, tir ehangach, nag awr fer ar gau rhifach.